sampai share ya guys. Ya guys. Oke guys, langsung kita mulai. Jangan lupa like, subscribe channel. Mau ngapa hiburan? Ini ya guys, maaf. Buat apa itu? Sampai share. Nggak kapal Titanic lagi guys. Kapal Titanic di kapal zaman dulu. Fashion zaman sekarang. Jangan lewatkan promo puncak Shopee 5 Mei.
Udah siap. Depannya lagi. Keren Lovely ini berubah nama jadi Glow Lovely. Keren Lovely, Glow Lovely. Kenapa? Karena Glow Lovely memberi wajah cerah yang glowy. Kekuatan multivitaminnya meresap, jaga kulit sehat dari dalam dan glowing di luar. Wajah Vita Glow, Glow Lovely. Sekarang sudah banyak orang yang makan mie instan pakai topping roti so nice. Cobain yuk sekarang mie instan pakai sosis so nice. Makan mie instan pakai sosis so nice, praktis dan juga enak. Karena lain rasanya. Kasih ya guys, tengok. Nanti Mana guys? Wow. Geser ke depan guys. Ini dia guys ya. Ini namanya apa? kapal pesiar. Kapal? Besar. Keren ya guys. Empat tingkat. 4 tingkat. Nah, ada pendaratan helikopter. Sini, di depan ini. Oke oke. Baru ada tiang listriknya. Baru terowongan asapnya. Baru kolam berenang di belakang. Kolam berenang di belakang. Mana? Di belakang. Oh, kolam renang ini. Baru tempat tidurnya. Saudara-saudara sekalian, sebentar lagi festival Tumpeng Kampung Tercinta kita bakal segera dimulai dengan bundanya Adit sebagai Ada ratusan kamar. Ya. Orang mandi ratusan juga. Restoran 2. Kedua, kreasi Baru bentuk dan jualan. gimana? Baru Udah jelas ruangan semuanya. berjoget. Baru ruangan dansa. Baru ruangan latihan. Ya, itu udah jelas. Bentar lagi Bang Jarwonya datang. Baru Ini ya guys ya gambarnya. guys. Ingat ya channel Halo Moani Rentara Sebuan. Channel Halo Moani Tumpeng Rentara Kampung Sebuan. Narik Bangka Oke. dimulai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dah.